Ok, felis siman pa un i tur. Un bia mas nos ta huntu pa nos por presentá e mensahe. Awe nos ta bai den e versíkulonan kontroversial. Promé ku nos sigui bai, laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, awe meinta, Señor, bo ta mira bo yunan bo dilanti, Tata, ku a pone di nan tempu, Señor, pa skrudriñá bo palabra. Tata Santu, den un tempu manera esaki, bo a permití ku nos por reuní online. Señor, aunke nos no konosé tur hende personal, pero Señor, esei abo lo regla esei. Ku e dia lo yega nos lo konosé otro personal. Pero mientras tanto, Señor, ku bo Spiritu Santu move di e forma aki pa konvensé kada un di nos di bo bèrdat. Danki pa bo Spiritu Santu ku bo a primití i bo a duna na kada un, Señor, ku pidi. I awe meinta nos ta pidi bo presensia, Señor, i bo Spiritu Santu pa guia nos, Señor. Duna mi sabiduria, usa mi komo bo instrumento, pa mi simplemente papia lokual ku abo ke. Danki, Señor, bendishoná kada un ku ta skucha i ku tin ku bin ainda, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Alright, awe nos ta bai deal ku e versíkulonan. Dikon awe e tema aki? Nan bisa esaki despues di e tema aki, nos lo bai drenta den un tema tambe hopi interesante, kual ta e tema di Revelashon 14. Anto kaminda nos lo toka tambe e tema hustifikashon pa medio di fe, ku eigenlijk tambe ta konsistí di algun temanan, pero sumamente interesante e temanan aki ta. Pasobra ta bai mira Dios su plan pa ku kada un di nos, Dios su idea, loke Dios ke logra. Anto den e temanan aki di hustifikashon pa medio di fe i tambe mensahe tres sanger, nos lo bai mira eigenlijk e plan di Dios kompleto pa humanidat. Anto segun nos studia e tema aki lo bo bai mira e importansia. Anto mi tin sigur ku despues bo bo skucha e temanan aki di Revelashon 14 i e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, mi tin sigur ku lo bo ke proklam'é na tur hende ku bo topa riba kaminda. So e mensahe ta masha bunita mes, masha dushi mes, ora bo studia e e plan di salbashon, e loke Dios eigenlijk a hasi pa nos. Hopi be nos ta wak Hesus solamente a muri na e krus, that's it. El a dama su sanger, that's it. Pero tin mas kos ku Dios a hasi, ku Beibel ta registrá ku Dios a hasi promé i na i despues. Bèrdat? Dus promé ku e krus, na e krus i despues di e krus, Dios a hasi algun kosnan sumamente importante pa nos salbashon. Ok, awe nos ta bai deal, dus verwacht esei den e next temanan. Awe nos ta bai deal e ku e tópiko, e tekstonan kontroversial. Ok, promé ku mi drenta, nan pone asina aki, tin hopi, mi bisa ku tin hopi bia ora ku mi ta kòrda dia mi mes a akseptá e bèrdat di e sabat aki, e vigensia di e di 7 dia, ke seinan, anto m'a bai na e iglesia ku mi tabata bai, i m'a sigui bai pa un tempu, anto nan a kohe hopi versíkulo pa mi, òf eigenlijk meestal un versíkulo, anto nan ta bisa mi si e lei eigenlijk ta pa hudiu, laga nos wak riba screen. Nan ta bisa, algun ta bisa no, e lei ta pa e pueblo di Israel so. Algun ta bisa, no pa nos. Asina nan a bisa mi. Algun a bisa mi si, pero si bo lesa Kolosensenan 2, versíkulo 16 i 17, lo bo ripará ku e ta bisa ku e sabat a wòrdu klabá na krus. Algun a bisa mi. E promé teksto ku nan a kue riba mi ta esaki pa bisa mi ku sabat a wòrdu klabá na krus. Anto esaki a trese hopi vraagteken den mi mente, pasobra mi ta bisa, no, pero m'a studi'é, anto Beibel ta mustra mi klaramente ku mi tin ku warda e sabat eigenlijk tur dies. Awor ke m'a referí un ratu na e sabat solamente, pero tur dies, pero loke mas e nan ta ataká hopi be ta e sabat, p'esei m'a menshoné e di kuater mandamentu. Anto nan a kue e versíkulo aki riba mi i m'a studi'é, mi di, Bon, lèn bai wak. I despues m'a bai studi'é pa mi wak kiko e vèrs riba su mes ta bisa. Anto otronan a bisa mi, Nò, ta un mandamentu nobo Dios a duna. E bieu a wòrdu anulá. Otronan ta bisa solamente nos ta salbá pa grasia, no pa obra, ke men no pa waramentu e lei, ke men nos no mester preokupá ku e lei. Algun a bisa mi. Otro a bisa mi, Si, pero Testament Bieu eigenlijk a pasa kaba, nos ta bibando den Testament Nobo, algun a bisa mi. Anto otro a bisa mi, Ya, nos ta bou di pakto nobo, aliansa nobo, e bieu ei a pasa kaba, e bieu ei ta pa olvido. Hesus a bin ku aliansa nobo, algun tabata bisa mi. Otro bisa Hesus mes no a warda Sabat. Un ta kòrda un mucha hòmber a bisa mi, e di ku Hesus mes a kibra Sabat. Mi di kuné, Okey. Otro ta bisa mi, Wèl, bo por ward'é, pero e no ta realmente importante, algun ta bisa mi. Men bo por ward'é Sabat, bo por keda sin ward'é tambe, ta min ku a keda. Anto otro ta bisa, Ora bo tin Cristo, bo tin e Sabat. Mi ta corda tambe un pastor a bin cerca mi di un X iglesia, el a bisa mi, el a sinta cerca mi papia cu mi, e di cu mi, Fer, bo tin Cristo, bo tin e Sabat. Asina el a bisa mi. E di asin ki tur dia ta di Dios, ke men fer bo tin Jesus, bo ta sosega tur dia. No mester di e Sabat. Otro ta bisa Dios a fiha un dia, e mesun pastor eigenlijk a bisa mi, Dios a fiha un dia ku yama awe, el a kue Hebreonan kapítulo kuater, el a bisa Dios a fiha un dia ku yama awe, ke men di tur dia ta sabat. Un bek nos ta bai wak tur esakinan ku Beibel. Otro a bisa sabat ta solamente spiritual. E no ta físiko, e no ta den obra. Den spiritu so bo ward'é. Asina ta ku otronan ta bisa, Ora mi wak e palabra sabat den konkordansia, tur sabat e ta kue tur sabat, ta nifiká ku e sabat a wòrdu klabá na krus. Anto, den Skritura, algun ta bisa, Beibel no ta hasi énfasis riba e mandamentunan den Tèstamènt Nobo spesífikamente, nan ta bisa Beibel no ta hasi menshon di Sabat den Testament Nobo ke men di no mester ward'é, algun ta bisa. Asina ta awe nos ta bai kue tur e tekstonan aki, manera nos ta mira riba screen, tur e argumentonan aki nos ta bai analisá nan awe meinta. Un tiki pasenshi, mi no ta bai kue tur versíkulo, e men di wak e video bek despues òf saka screenshot ku bo telefòn pa bo por lesa sierto versíkulo. Debí na tempu, Mi no por bai lesa tur tur versíkulo. Ok, ban analisá e ori. Nos ta bai analisá si e argumentonan aki tin sosten bíbliko, sí òf nò. Ki nos ta bai analisá? Si e argumentonan aki ku nos ta mira tin sosten bíbliko, sí òf nò. Laña pone asin ku Dios den su grasia i amor a sòru pa klara tur kos. Ban sigui wak. Nos ta bay analisá awo. Nos ta bay analisá awo aki. Um, nan pone aki den laria, sí. Nos ta bay analisá awo aki e versíkulonan kaminda ta bisa ke el a duna e mandamentu na e pueblo di Israel. Dus tin hende bisa bo sí, Dios a duna e mandamentu, pero solamente pa e pueblo di Israel. Ok. Ban wek, ban wak e dos versíkulonan aki. Éxodo 20, versíkulo Un te ku dos ku bintidos, Éksodo 31, dieseis te ku diesiete. Ban wak, e ta bisa, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende saka bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. E ora ei Señor a bisa Moises, Asina boso mester bisa e yunan di Israel, Boso mes a mira ku mi a papia ku boso for di shelu. Awor ta bin otro vers. P'esei e yunan di Israel mester warda Sabat pa selebrá Sabat durante tur nan generashonnan komo un aliansa perpetua. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper, pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i a keda refreská. Wak e estudio di awe meinta ta un estudio ku Wak e video despues di nobo pa bo analis'é pa bo mes, pa e ora bo mes studia e versíkulonan pa bo mes, pa bo por sa e ora E diferensia entre bèrdat i eror pa bo mes. Eigenlijk nos kada un mester studia pa nos mes. Bo ta haña tepnan aki, pero bo tambe mester hasi bo research, bo análisis den Beibel mes ku orashon ku tur eseinan. Bèrdat? Ok. Anto e e Beibel ta bisa e ku e ta un aliansa òf un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Algun hende ta bisa bo, Ban mira ei, Steven, Éxodo 31, 16 te 17 ta bisa e mandamentunan i tambe e Sabat, spesífikamente den e mandamentu papiando kinan di dje, ta pa Israel so. E no a papia kinan p'e gentilnan, p'esnan ku lo bin despues, sino pa Israel so Dios a buta e Sabat, algun di nan ta bisa. Ban analis'é. Na unda, nos ta bai analisá awor aki, na unda Israel a bini eksistensia pa promé bia? Dus si nos tin bai trace back, sali for di Éxodo 31, nos ta bai back un tiki mas den pasado, anterior, nos ta bai wak e versíkulo, nos ta bai wak esaki, versíkulo Génesis 17 o, versíkulo 1 te 4, do Génesis 22, 17. E ta bisa yori, si manera por lesa riba screen, mi ta bai lesa tur versíkulo pa gana tempu. Dios a bisa Abraham: "Lo mi multipliká bo desendientenan manera strea di shelu." Manera mi riba portrèt. Anto e establesé un aliansa entre ami i abo, versíkulo 4, pa loke ta ami, mira, mi aliansa ta ku bo i abo lo ta tata di un multitut di nashonnan. Kua e palabra nashonnan, ke men mas ku un nashon? Dus aki, ora nos papia di nashon di Israel, e n' ta papia solamente di nashon di Israel. Komo di multitut di nashonnan. E ta bisa akinan. Ok. Versíkulo 17 di Génesis 22. Di bèrdat, lo mi bendishoná bo grandemente i lo mi multipliká bo desendientenan grandemente manera strea di shelu i nan lo ta manera santu kantu di laman i bo desendientenan lo poseé e porta di nan enemigunan. Awo, nos sa ku Abraham a haña yu i e yu di promesa di Abraham tabata Isaac. Ok. Pa via kua Dios lo sigui ku e promesa. Awo, Isaac o yu di Abraham, Génesis 26, versíkulo 4, i lo mi multipliká bo desendientenan, ku mesun ku Dios a bisa Abraham, Abraham a sigui konta pa Isaac. Pues e ta desendiente, e ta yu di Abraham. E ta bisa manera strea di shelu, mi duna bo desendientenan di tur tera aki, den bo desendientenan, tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Ke men di, ora nos kohe bon, e ta bisa den bo desendientenan, unu, den bo desendientenan, anto kaba ta bisa tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Ke men unu, den bo simia, òf den bo desendensia, tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Ehèmpel, den bo desendensia, finalmente lo bin Israel lo bin nase. Ora Israel nase, for di Israel o, e desendientenan o, for di Israel o, tur otro nashonnan di mundu lo ta bendishoná. E yu Kòrsou, e afrikano, e marokano, e makamba, e tur, mi tur e esnan di Repúblika Dominikana, kolombiano, venezolano, tur ta bendishoná, mundu lo ta bendishoná pa motibu di e pueblo di Israel. Es desir, den bo desendientenan, tur nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Importante, un bes ku nos bai amplia riba dje, e ta bisa Jacob, yu di Isaac. Ke men tin Abraham, Isaac, bo tin Jacob. Ok. I el a bisa, bo nòmber lo no ta Jacob mas, di kon Jacob? So Jacob ta un gañadó. Nos awor, ora ku e mama bis'é, pa e haña e bendishon, pasobra e tata, Isaac tabata bendishoná Esau. Pero finalmente, Dios, Jacob, e mama ku tabata stima Jacob mas, el a bisa, ok, si, e mama ku tabata stima Jacob mas, a bisa, ok, plak kueru di bestia riba lana, anto finalmente, Esau tin lana, yen kabei, mi a bisa. Anto el a bisa, lag'e tata fula. Anto e ta haña sa ku ta Esou anterior ei dor ku e tata pidié lente el a pidié pa e bai traha un bai yag p'e. Anto e tata tabata gusta kome loke e yu ta bin kuné. Pero finalmente, pa mi hasi historia kòrtiku, nos tur sa e dje, el a gañ'é. Anto el a haña, el a hòrta e bendishon for di Esou. Anto finalmente el a kaba di kue su primogénito. Dus ke a pasa? Jakòb ta un gañadó. El a gaña su tata. Anto p'esei nos ta mira ku Jakòb a hui ku tur eseinan. Despues Esou tabata busk'el. En fin. Anto ki ta pasa? Jakòb ta nifiká gañadó. Pero final, ki Dios a hasi? El a kambia su nòmber, anto el a yam'é kiko? Israel. Pasobra bo a lucha ku Dios i no ku hende i bo a vense. Israel ke men tambe vensedó. Dus bo a vense, bo ta un vensedó. Oké. P'esei te dia awe, versíkulo 32, e yunan di Israel, Dus yunan di Jakòb, òf yunan di Israel, ta e mesun hende, pero Jakòb su nòmber a kambia bira Israel. Dus yunan di Israel, israelita. Dus fe nan nos ta bin ku e pueblo di Israel, e israelitanan. Nos a mir'é, no ta kome e múskulo di e heup, ok, ku ta keda riba e skanir di heup, pasobra el a mishi ku skanir di Jakòb, su heup, den e múskulo di su heup. Bo a mir'é? Dus pasobra el a mishi ku e skanir di Jakòb. Jakòb, Israel, te men ko e men un hende, dus yunan di Jakòb, yunan di Israel. A mir'é, asina ta bini, wak awor, dus Génesis 45. Asina Israel, esta Jakòb, a kuminsá su biahe. Bo a mir'é, dus aki, ora el a papia di Israel akinan, ora el a papia di Israel akinan, en papia di e pueblo, el a papia di Jakòb. Esei ta bisa, asina Israel a kuminsá su biahe ku tur loke e tabatin i a yega Berseba i a ofresé sakrifisio na e Dios di su tata Isak. I Dios a papia ku Israel, bo a mir'é? Esta ku Jakòb, den vishon di anochi i a bisa, Jakòb, Jakòb. Jakòb a bisa, Ata mi aki. Mike a tende. Ok. Hopi bon. Asina ta bisa yo Rila. Un sigui wak. Ya. Asina dus, Dios a papia ku Israel, esta Jakòb. Anto el a bisa, Ami ta Dios, e Dios di bo tata, no tene miedu i bai Egipto, pasobra ayina lo mi hasi bo kiko? Un nashon grandi. I mi ta bai Egipto ku bo, i lo mi trese bo bèk sigur, i José lo sera bo wowonan. Dus si nan bo ta mira ku Jakòb ta Israel. Anto tur esnan ku a bin, tur su yunan despues a forma e pueblo di Israel, israelitanan, finnan bo tin e 12 tribunan. Nos ta bay wak riba pantaya. Anto wak Jesus a bisa den Mateo 22, 32, Ami ta e Dios di Abraham, e Dios di Isaac i e Dios di Jacob. E no ta e Dios di mortonan, sino di bibunan. I ora ku e multitutnan tene esaki, nan a keda asombrá di su siñansa. Dus, Jesus awor ta bini bisa, Ami ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bo a mira e liñahe? Dus mesun ku den Génesis 3 15, Dios a papia di e liñahe, e simia, mesun ku Dios a bisa Abraham, den bo simia, òf bo simia, bo desendientenan, lo ta manera streanan di shelu. Dus pa mi recap, e nan bo ta mira unda Israel a bini na eksistensia. Si mi Mira, dus Israel no tabata, laat ons bisa, simpel. El a bini na eksistensia pa kua rason? Paso for di Israel awor tur nashon di mundu lo ta bendishoná. Oké, den otro palabra, Israel mester ta un lus. Israel mester ta e voorbeeld. Israel mester ta e pueblo pa via di kual tur e nashonnan di mundu lo risibí e bendishon di Dios. Fo'i dje nos lo risibí siñansa, fo'i dje nos lo konosé Hesus, fo'i Israel nos tin ku sa tur e mandamentunan, fo'i Israel nos tin ku sa kon nos ta kana. Dikon? Pasobra Dios a instruí nan, anto fo'i di e instrukshon ei e mester pasa di generashon pa generashon. Oké, Galationan 3 versíkulo 7 te ku 9. P'esei, sea sigur ku esnan ku ta di fe ta yunan di Abraham. Bo a mir'é? Si bo ta di fe awe meinta, Bo tambe ta partisipá di e mesun promesanan ku Dios a hasi na Abraham, e bendishon ku Dios a proklamá riba su desendientenan. Ami ku bo, nos tur ku ta online awor ku esan ku lo skucha e video, tambe por partisipá pa medio di fe den òf pa medio di fe nos tambe ta yunan di Abraham. E Skritura, mirando padilanti ku Dios lo hustifiká e paganonan pa medio di fe. Bo a mira e tema, hustifikashon, p'esei nos tin un bai na dje. E ta hustifiká e paganonan pa medio di fe, di antemano a prediká e evangelio na Abraham. Bo a mira ei? Dus fe den e tempu di Abraham, evangelio a wòrdu prediká. P'esei hopi hende awe ta bisa, No, den Testament Nobo evangelio a wòrdu prediká. No, fe den e tempu di Abraham, Hesus, Pablo ta bisa, e evangelio a wòrdu prediká bisando kiko? Tur nashon lo ta bendishoná den bo. Tin un rason spesífiko dikon tur nashon ta bendishoná, pasobra fo'i dje meu liñahe, si bo resa Mateo kapítulo unu, bo ta skuenter e liñahe di Abraham kana kana kuné yega te Hesus. Dus fo'i dje liñahe ei, Hesus a bin nanse, e bendishon a prinsipal. E ta bisa kinan, Asina anto, esnan ku ta di fe ta bendishoná huntu ku e kreyentenan di Abraham. Oké. E ta sigui, Pablo ta papia n'e Korintionan, un Korintio diesdos, diestres, Pasó pa medio di un spiritu, no dos, unu, nos tur a wòrdu batisá den un kurpa, sea hudiu òf griego, sea sklabo òf liber, i na nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu. Ba mir'é, dus, si nos koe Israel separ'é awo, bisa ku okey, lokual ku Dios a hasi ta pa Israel so, nos ta den un aliansa nobo, anterior ta nifiká ku nos ta retirando for di e bendishon ku Dios a papia ku nos ta parti di dje. Bo nos, i ora ei, den otro palabra nos ta bisa nos no ta desendiente spiritual di Abraham. Bo a mir'é? Dus ora nos bisa ku no, e koki ta pa hudiu so, ta nifiká yori mi tin ku bisa ku e bendishon tambe ta pa hudiu so, e no ta pa mi mas. Pero awe Dios ta bisa nos no tin kuenta i hudiu, ni griego, ni esklabo, ni liber, nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu, e meun promesa, e mesun bendishon, e mesun speransa tur a wòrdu duná na tur ku kere pa medio di fe. Romano dos binti nuebe, Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden. Bo a mir'é? Dus awe no tin kuenti nashon di Israel, ta kuenti di hudiu di paden. Dus e hudiu, dikon ta bisa hudiu? Pasobra Dios a usa nan pa ta un bendishon pa tur e nashonnan rondó di nan. Dus awe nos ta partisipá den e mesun promesa, den e mesun speransa, den e mesun kosnan ku Dios a primití ta konta pa ami i abo, e meun bendishon. P'esei e di, Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di kiko? Di paden. I e sirkunshon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun lèter. Un hende asina su elogio no ta bini di hende sino di Dios. Bo a mir'é? Dus awe nos mester ta hudiu Di paden. Awe Dios ta yama ami ku bo pa ta kiko? Hudiu di paden. Okright, i e pregunta ta awe, bo tambe ke ta hudiu di paden? Ah? Ok. E ta sigui bisa, Romano diesinku 27, Si un hen, si nan a haña ta bon pa hasi esaki di bèrdat nan ta den, nan ta nan debedónan, pasobra si e pagano haña parti Den nan kosnan spiritual, nan tin deber pa sirbi tambe den e kosnan material. Bo mir'é? E paganonan, esnan ku a bin despues, e no-israelitanan, e otro hende ku tabata adorá otro, awor a kuminsá adorá manera Dios a siña e hudiunan, tambe a haña parti di e kosnan spiritual. Romano 11, 17, Ma si algun di e ramanan wòrdu kibrá kitá afó, abo, siendo palu di oleifi shimaron, a wòrdu geënter meimei di nan i a bira partisipante huntu ku nan di e rais nutritivo di e palu di oleifi. Bo a mira ei? Dus awe nos tin parti huntu ku nan, Beibel ta bisa. Te aki, Romano 11, 17, huntu ku nan. Ke men awe mi no por bisa ku Israel ta pasado, mi ta papiando spiritualmente, no literalmente, pero nos ta papiando di e mesun kosnan ku Dios a siña e nashon di Israel pa ta un bendishon, awe nos por partisipá den e mesun bendishonnan huntu ku nan. Mike ta sende. Ok. Wak atrobe, nos paga Mike sende. Ok, laat ons arriba e screen. Ok. Nos wak riba screen. E ta bisa nos así. Aki nan bo ta mira riba screen Jacob. Bo ta mira tur e tribunan. Aki nan bo ta mira mami yo riba screen Isaac. Bo tin Abraham, manera bo ta mira mi mouse move. Isaac. Anto bo tin Jacob. Anto fo'i nan, e yunan di promesa, bo ta haña e 12 tribunan di Israel. Ke men ora bo wak na bo banda links, bo no ta mira Israel. Bo ta mira Edom. Bo ta mira otro tribunan ku no ta Israel, otro nashonnan ku a forma, pero kinan bo ta mira den Jakòb e promesa tambe a plama, pasobra tur e yunan a sigui krese, krese, el a bira un nashon, un multitut grandi. Dus, e ta bisa e mandamentunan tabata di kiko? Promé ku Sinaí i promé ku e pueblo a wòrdu yamá Israel, ke men awor ki nos a mira foi unda Israel a bini. Nos a mira kon bin Dios a yama nan Israel. Pasobra Dios a kambia e nòmber di Jakòb, pasobra el a vense, pasobra el a bira un vensedor, Dios a yam'é Israel ku ta vensedó. Kmé awe ami ku bo tambe por bira vensedó. Israelitanan spiritual, yunan di Jakòb spiritual, a, di Isak i Abraham, e Dios, si p'esei Hesus a bisa, Ami ta e Dios di Abraham, Isak i Jakòb. Pasobra nan tabata bisa Hesus, No, nos ta di nos tata Abraham. Dios a bis'é, No, ami ta e Dios di Abraham, ke mi eigen mi ta mas ku Abraham. Hesus a bisa, Mi tabata ta e promé ku Abraham. Tuma awe nos ta yu di Dios bibu. Bai pes tur, yega na esun ku a krea tur. Wak ke ta bisa. Jakòb a bira Israel, i tur e yunan, desendientenan, israelitanan, ta desendiente di Jakòb. Abraham, Isak, Jakòb. Sigui plama bai. Génesis 26, versíkulo 5, Pasobra Abraham a obedesé mi i a kumpli ku mi òrdu, wak awor, ta i ta promé ku Israel a bini na eksistensia, Génesis 26, 5, Dios papiando ku Abraham, a bisa, Bo a obedesé mi i a kumpli ku mi òrdu, mi mandamentunan, mi statutonan i mi leinan. Dus eigenlijk esaki ta promé ku Moises mes. Dus aki bo ta mira ku e mandamentunan, statutonan, leinan tabata t'ei promé ku ken? Promé ku Moises, promé ku Sinaí, promé ku e dos tablanan di piedra, promé ku e lei seremonial, ya Dios a duna su mandamentunan kaba i el a bisa Abraham a obedesé nan i a kumpli ku nan. Bo a mir'é? Abraham ta t'ei promé ku Jakòb, souwisou. Abraham ta t'ei promé ku Isak, souwisou. I Abraham souwisou ta t'ei, pero Dios ta t'ei promé kuné. Anto ta bis'é e mandamentunan. Oké. Nan a kontestá i a bisa bo, Juan ocho 39, Ta Abraham ta nos tata. Hesus a bisa nan, Si boso ta yunan di Abraham, hasi e obranan di Abraham. Bo a mir'é? Awor kiko Abraham a hasi? El a warda Dios su mandamentunan. Bo a mir'é? Génesis tres 29. I si boso ta per, Galationan tres 29, sorry. Si boso ta pertenesé na Kristu, e ora ei boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun kiko? Promesa. Ke men awe si nos ta bisa nos ta kristian, si nos ta bisa nos ta sigui Kristu, anto e ora ei nos nos ta desendientenan di Abraham tambe, i ta e mesun promesanan ta konta pa nos. Alright. Ban awo, ban sigui avansá. E ta bisa, Ban hasi algun komparashon pa nos wak e eksistensia di Dios su mandamentunan promé ku Israel a bin na esena. Awor mi ta bai lesa tur e versíkulonan. Bo por saka un screenshot, anto ora bo saka e screenshot bo mes por lesa tur e versíkulonan ei. Dus Dios a bisa den Éksodo 20, papiando ku e pueblo di Israel, Bo no mag traha niun otro dios mi dilanti. Awor promé ku Sina ei ya e mandamentunan tabata aktivo. Dikon? Pasobra den Éksodo 12, 12 bo ta mira e mesun prinsipio, No traha ningun imágen grabá. Jacob cientos di aña promé a kita tur ídolo. Génesis 35, 1 te 4. Tambe ya e tabata sa kaba ku adora of ídolo, no tin mag di tin ídolo dilanti di Dios. Grabá ku nan djeseinan. Awo, 3, no usa nòmber di Dios en bano. Ya Job, kende tabata hopi mas promé ku Moises, ku el a bisa den Job 1:5. Si nan tabatin algu den nan kurason i nan a blasfemá Dios su nòmber, nan a tum'é en bano, anto el a hasi sakrifisio pa pordon di nan pikánan. Kòrda riba dia di sabat pa santifik'é. Kreashon, Génesis 2, 3, i desierto tambe promé ku Sinaí, Éxodo 16, 23 te 28. Kuminsá mira, sabat tambe tabat'ei promé mes ku Israel, i tambe promé ku e seru di Sinaí. Ok. E ta sigui bisa, honra bo mama i bo tata. Jacob tambe tabata sa esei, Génesis 28, 6 te 7, no mata, Cain tambe, nos ta kòrda, Génesis 4, 6 te 8, ban sigui e otronan, no kometé adulterio, Joseph, nos ta kòrda ku el a kore bai laga e kas di Potifar, nos mira Abimelech tambe, Génesis 23, no hòrta, nos ta kòrda Jacob, bo ta kòrda nan a kue e kosnan, anto e logata Rebeca a skonde e kosnan ku el a kue, Génesis 30, 33, anto Jacob a bisa, no, mi no a hòrta nada, ah, el a para riba, so esaki no a kue nada, lanta falsu testimonio, nos ta kòrda Job 3, 4, Job 24, etc. No kudishá kas di bo próhimo, nos mira Eva tambe a kudishá, ora el a wak e palu, siendo ku Dios a bis'é, no, esei no, nos mira tur esaki na Éxodo 18, etc. Anto, nos mira ku e mandamentunan, e prinsipionan di mandamentunan, tabata aktivo kaba, promé ku e pueblo di Israel, promé ku e seru di Sinaí. Ok. Dus aki Dios papia, of Dios a bisa ku ta un señal entre ami i yunan di Israel, debí ku nan a wòrdu skohí komo pueblo, pa parti, pa parti e lus na otronan den e tempu ei. Si tabata yu Kòrsou, anterior Dios a duna mandamentunan di yu Kòrsou, pa e yu Kòrsou parti pa venezolanonan, pa marokanonan, pa amerikanonan, pa tur sobrá nashon, mester a wòrdu bendishoná pa medio di yu Kòrsou. Pero Dios a usa den e kaso aki e desendiente di Jacob, e desendiente di Israel, kual ta israelitanan. Ok. Anto, e mesun enseñansa ei, pues, e lei tambe, si nos papia di sabat, no ta mará na Israel, sino pa tur generashon despues di nan. Kòrda, tur nashon lo ta bendishoná a traves di e pueblo di Israel. Awor, bon, Abraham, Dios a bisa, bo desendientenan ta bendishoná otronan, bendishoná a traves di bo desendiente. Dios a bisa Isaac menko, el a bisa Jacob menko, Jacob su nòmber a kambia bira Israel, Israel israelita. Ke men menko, e kadena ta sigui, e simia ta sigui, e desendensianan ta sigui, ta p'esei, si nos ta yu di Dios o, nos ta desendiente di Abraham, nos mester hasi mesun kos ku Abraham a hasi. Ku Abraham a hasi, warda e mandamentunan di Dios. I tambe e sabat no ta mará na Israel solamente, sino na tur generashon despues di nan, paso lei t'ei promé ku nan mes. Ke men awe, si un hende bisa bo, ok, lei awo ta konta solamente pa Israel. Si nan bisa bo e sabat, segun Éxodo 31, 16 i 17, ta pa israelita so, bo ta bisa nan, sorry, pero Beibel ta mustra mi ku Israel ta bin di Jacob, su nòmber a kambia, Jacob a sali for di Isaac, Isaac a sali for di Abraham, i Abraham tabata un ku ta warda mandamentunan. I es mas, promé ku Abraham, tur esnan promé tambe a warda mandamentunan. Ok. Despues, e 10 mandamentunan tabata konosí kaba promé ku Moises. I nan tabata i ta pa tur hende awe, Beibel ta mustra nos klaramente ku e 10 mandamentunan no a originá ku Moises òf den su tempu, paso nan tabat'ei kaba, ni tampoko tabata solamente pa hudiunan, pues nan tabata efektivo hopi tempu promé ku Moises òf ku un pueblo yamá Israel òf israelita hudiu. Dus e 10 mandamentu, kiko mas nos por saka afó? Ta Dios su karakter, su lei ta mustra nos kon pa stima Dios i tambe nos próhimo. P'esei ora bo wak e tablanan, bo ta haña kuater di un banda, seis na e otro banda. Dikon kuater na un banda, seis na e otro banda? Pasobra kuater tin di aber ku kiko? Dios i hende, e relashon entre ami ku Dios, i e seisnan, Dios a partí asina, anto e seisnan wou entre mi próhimo. A mir'é, lo bo no hòrta. A hòrta mi próhimo. Lo mi no kudishá, kudishá mi próhimo. Lo mi no kometé adulterio, mi próhimo. Dus tur e seisnan tin di ber ku mi próhimo, i e di e kuaternan promé, ku Dios. P'esei Dios a bisa, Stima Dios ariba tur kos. E ta resumié, partié den dos, Stima Dios ariba tur kos, ku ta e promé e kuaternan, i stima bo próhimo manera bo mes, ku ta e segundo tabla, ku ta e seis sobranan. Dus e Dies Mandamentu ta Dios su karakter, Dios su lei, ta mustra kon pa stima Dios i tambe nos próhimo. Bo a mir'é? I Dios a duna hende e lei pa nan mes bon. Nan ta basá riba e amor i nun i ta mustra kon pa stima Dios i nos próhimo. Bo por lesa e versíkulonan riba pantaya, Deuteronomio dies tres tres, Romano 13, nuebe te ku dies. Wak awor. Nos bai les'é. Deuteronomio dies 13 ta bisa, I pa warda e mandamentunan di Señor i su statutonan, ku mi ta ordená bo awe pa kiko? Pa bo mes bon. Keme awe e mandamentunan no ta un peso, no ta un un documento cu ta acusa nos, manera Colosense dos dieseis ta bisa, of manera Galationan ta bisa, e e e no ta haci nos esclavo, pero kico e dies mandamentu ta? Pa nos mes bon, Deuteronomio 13 ta bisa. Wak, mi ta keda straño awe dicon hende ta bisa bo e mandamentunan ta claba na cruz. Eigenlijk, Nan ta referí mas bien na e Sabat. Dikon? Mi ta bisa si e mandamentu ta pa nos mes bon, anto kon bin Dios ta bai klab'é na krus? Ke men, si ántes mi no por a hòrta, anto awe sí mi tin mag di hòrta anto. Si ántes mi no por a kometé adulterio, awe sí mi tin mag. Nò, te awe nos sa ku adulterio ta piká. Te awe nos sa ku hòrta ta piká. Awor dikon nos sa tambe ku e Sabat si mi kibra kuné tambe ta mesun piká? Oke, Romano 13 versíkulo 9 te ku 10, e ta bisa, Pa motibu di esaki no kometé adulterio. Pablo ta bisa, Tèstamènt Nobo, Tèstamènt Nobo, Pablo, e ta bisa, no mata, no hòrta, no kudishá, i si tin algun otro mandamentunan, esaki ta resumí den e palabra aki, stima bo próhimo Manera bo mes, amor no ta hasi daño na próhimo, p'esei amor ta kumplimentu di lei. Ma mira, dus Pablo ta resumí henter e lei den kiko? Amor! P'esei un Korintionan dies, no, un Korintionan 13 ta bisa bo tres kos ta keda, fe, amor i speransa, pero esun di mas ekselente ta kiko? Amor! Dus eigelijk e mandamentunan ta amor pa Dios i pa nos próhimo, kuater promé, entre Dios i nos, Kua seis despues entre nos i nos próhimo. Ta nifiká ku Dies Mandamentunan ta un lei di amor. A P'esei ta bisa bo amor ta kumplimentu di lei. Kumen si mi stima Dios, lógikamente mi no ta adorá tra un ídolo, un imágen, tuma su nòmber en bano. No ta bèrdat? Kibra e Sabat. A Si mi stima mi próhimo, mi no ta hòrt'é, mi no ta kometé adulterio, mi no ta kudishá, mi ta stima, mi ta honra mi mama ku mi tata. Un ta bèrdat, dus tur eseinan ta loke mi ta hasi si mi stima Dios i mi próhimo. Awor algun hende ta bisa bo, Aha, great, pero si bo ripará Pablo no ta menshoná Sabat den den Romano 13 nuebe. P'esei e no mester wòrdu wardá mas. Awor mi pregunta na nan ta, E ta menshoná den Romano 13 nuebe no traha ningun imágen? Tampoko e ta menshon'é. E no ta menshon'é den Romano 13, tampoko pa pa wak, ta un par e ta menshoná, ban kont'é. E ta bisa no kometé adulterio, unu, no mata, dos, no hòrta, tres, no kudishá, kuater. Kuater so ta menshoná akinan. Ke men di a keda seis ke no menshoná den Romano 13, ta p'esei Pablo ta bisa, si tin algun otro mandamentu, Esaki ta keda resumí den kiko? Den e palabra aki stima bo próhimo manera bo mes, papiando akinan di e parti di relashon entre hende ku hende. Pero Pablo menshoná kuater so. Bo a mir'é? Dus e algun hende bisa, pero e sabat no ta menshoná aki den. Pero sorry, si, mi, si el a menshoná e sabat mes, a falta 5 mas. Ma mira, dus nos tin, nos, segun nos bai analisá mas, nos bai mira. 1 Juan 5, 3 ta bisa, pasombra esaki ta amor di Dios. Ma mira, amor ta bolbe bin dilanti. Ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. Ke men esaki ta amor di Dios, e ta bisa. Ku nos ta warda su mandamentunan. Ke men esaki ta amor, dubbele punt, òf koma, nos no, ok, e mic bolbe habri aki, ta drenta. Dos, dies. Mute. Ok, bon. Dus esaki ta amor di Dios ku nos ta warda kiko? Su mandamentunan. Amor. Nada otro. Wak kon Salomon ta konkluí su karta. E konklushon di tur loke a wòrdu tendí ta, teme Dios i warda su mandamentunan, paso kiko. Esaki ta aplikabel na hudiu? No. Na Israel? No. Na Abraham so, a Moises? No. Sino esaki ta aplikabel pa ken? Kada persona. No mira, dus Salomon a wak. Si un hende, wak natural ora un hende papia, e duna un diskurso òf skirbi un buki, e hasi loke sea ku ta, wak, e hende por bisa tin aki. Si bo a lubidá tur loke m'a bisa bo, kòrda, laga mi skirbi esaki awo. Si bo lubidá tur loke m'a bisa bo, no lubidá esaki sí. Wak, bo Salomon ta kue, e último, den e penúltimo versíkulo, ta bisa, teme Dios i warda su mandamentunan. Pasobra esaki ta aplikabel na ken? Kada persona ke men si bo a lubidá, tur loke m'a bisa den 11 kapítulonan promé, i e 12 versíkulonan anterior di kapítulo 12, no lubidá esaki, teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. El a skirbi por último pa bo no lubidá, un brua, ok? Dus no ta menshoná Dios, sino kada persona. Atenshon. Tèstamènt Bieu ta e base, e fundeshi di Tèstamènt Nobo. Ke men awe, esnan ku ta bisa, e Tèstamènt Bieu no ta konta mas. Beibel ta bisa mi, Pablo a bisa Timoteo, 2 Timoteo 3, 5, i versíkulo, òf mihó bisa versíkulo 16, e ta bisa tur skritura ta inspirá pa Dios, útil pa siñansa, reprendementu, korekshon, pa eduká den hustisia i pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Awo, Tèstamènt Bieu, e skritura ta klaro, dus wak, m'a pone asina aki, Tèstamènt ta e fundeshi, Tèstamènt Nobo ta e kas. Un kas sin fundeshi no por keda pará. So mi te awe mi no a mira un hende traha un kas sin buta un fundeshi. Tur hende sabi ta traha fundeshi promé, ta koba promé, buta fundeshi, kaba buta kas. E awe si mi mustra bo suelo ku mi ta riba dje, ta un fundeshi i no tera. Ke men skritura, Tèstamènt Bieu, ta fundeshi di Tèstamènt Nobo. Sin Tèstamènt Bieu, bo no tin Tèstamènt Nobo, bo no tin nada pa Tèstamènt Nobo, haña base riba dje. Ta p'esei awe, nos tin den nos Beibel e Bieu i e Nobo, tur skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siña. Un beki, si nos ta avansá, bo ta bai mira e konekshon entre Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo. 1 Korintio 10, 1. Pablo ta bisa, awor e kosnan aki a sosodé komo un ehèmpel i nan a wòrdu skibí komo un spièrtamentu pa nos, ku nasi, nan a wòrdu skibí komo un spièrtamentu pa nos kombin. Wak, dor di lesa tambe e por spièrta bo. Dus si Tèstamènt Bieu no ta konta mas, anto no a wòrdu, e mester a wòrdu skibí komo spièrtamentu riba kende e final di siglo ta bin. Ok, wak, wak riba screen awo. Poko dia mi tabata ku hende, papia ku hende, i e di ku mi, e sabat ta pa hudiu. Mi di kuné sí, di ku mi sí, sabat ta pa hudiu. Mi di kuné, ok, bon. Mi di kuné, wel bon. Ban ku e pensamentu ku abo tin, ku sabat ta pa hudiu, Mi di ku mi di kuné ban den Éksodo 20. Anto ora nos bai Éksodo 20, a mi resa e versíkulonan anterior pa bo komprondé mi. Mi di kuné ban ku mi den Éksodo 20. El a gosa no? E di si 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 ban ban. Nos el a gosa paso e sa ku e versíkulo ta bisa ku Dios a duna e israelitanan e Dies Mandamentu papiando akinan. Anke ku nos a studia kaba ku e Dies Mandamentunan ta tei promé ku Israel mes a bini eksistensia. Awor, e hende tabata kontentu pasobra e di, Aki mi ta bai kue den trampa. Mi ku ne ban lesa, no kue Éksodo 20, versíkulo 1. Wak, akinan la mi sali bisa esaki si. Nos no ta bisando ken ta mas sabí ku otro. Pasobra nos no tin kuenta di sabí akinan. Ta kuenta di gewoon kere den Beibel, kere loke ta pará skibí, komprendé e konteksto korekto i prediká evangelio korekto. Esei. Nos no ta kompatí, kompetí ku niun hende, ku niun religion, ku niun pastor, nin ken ta mas sabí ku otro. Nos ta gewoon studia Beibel i apliká loke tin skibí den Beibel. Oké. Awor ma bai kuné den Éksodo 20, versíkulo 1, e ta bisa, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta señor bo Dios, kende saka bo for di tera di Egipto, for di kas di sklabitut. Ma lesa e pidi, mi di kuné, Ma puntra hende ku ken Dios ta papiando akinan. E di ku mi, Ku Israel. Mi di kuné, Bèrdat. Anto e ora ei, mi a kuminsá bai na e promé mandamentu kuné, Bo no mag di tin otro dios mi dilanti. Mi di kuné, Pa ken esei ta? El a pensa un tiki, despues di ku mi, Pa Israel. Mi di kuné, Okey, bon. Ta asina mi a sigui ku e tur. Mi di ku nan atrobe, al final mi a puntr'é, Pa ken nan ta? E di ku mi, Pa Israel. Mi di ku, mi di kuné, Bo tin sigur ku nan ta pa Israel solamente? Pasobra awe lo bo no ke pa bo kasá kometé adulterio, tòg? Bo no ke pa nan hòrta bo kia nobo nobo ku ainda bo ta pagando banko p'e. Bo no ke pa nan lanta falsu testimonio riba bo. Bo no ke pa nan kudishá kas di bo, ke men, bo kas. Bo no, bo no ke pa ora bo yunan keda sin onrá bo. No ta bèrdat? Keda sin obedesé bo. Ah, bo no, bo, bo ta bisa mester usa nòmber di Dios korekto, no en bano. Bo no ta adorá un estatua di Maria Fátima, Maria de Guadalupe, José Gregorio, no tòg? E di ku mi no. Mi di kuné, Wèl, e lei ta konta te awe tòg? Awor e problema di hende ta e di kuater mandamentu, pasobra dor di e di kuater mandamentu e hende ta bisa bo e lei ta pa hudiu, ta djis pa e bula e di kuater afó, pero nos a studia den e lèsnan anterior ta ken a bin ku e kambio aki ta e kachu chikí, Daniel shete 25, i no hende. Mi ke men di no no e pueblo di Dios, sino e enemigu di Dios a bin ku e kambio aki. Ma e lei awe komportá ku henter e lei ta pa nos awe, anto solamente sabat ta pa hudiu. No ta klòp, tòg? Dios a duna dies. Ok. Dus dikon e nuebe so ta pa henter mundu, manera algun ta bisa, pero e di kuater solamente ta pa hudiu? Straño, no? Pasobra si nos analisá bon, paso te ku awe tur hende sa ku matamentu ta un piká. Hende ta kai será awe ora nan mata. No ta bèrdat? So matamentu ta un piká. Ok. E ta bisa sin ke ora ei. E ta bisa si, ku e bruha un tiki hoy, e zonido, e ta bisa sin ki pasó, si nos analisá bon pasó te ku awe tur hende sa ku matamentu un piká, adulterio ta piká, kudishi, hòrtamentu, desobedensia na mayor, adorá imágen, tuma Dios su nòmber en bano, pone tur otro dios mi dilanti, tur hende sa ku eseinan ta piká, pero dikon tòg e sabat si den nan tur no ta konta mas òf no ta un piká òf no no ta pa Israel so òf ta klabá na krus. E ta straño no? Awe ora bo analisá awe e tekstonan aki. Nos ta sigui avansá rápidamente. Santiago 2 versíkulo 8 te 12, mi no ta bai resa tur, ta ku e versíkulo 10 so. E ta bisa, Paso ken ku kumpli ku henter e lei, sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Pasobra esun ku a bisa no kometé adulterio, a bisa tambe no mata. Awor si bo no kometé adulterio pero bo ta mata sí, bo a bira un transgresor di lei. Bo a mir'é? Dus awe, si bo bisa ok, mi no ta horta, pero bo ta bo ta mata si, bo a bira un transgresor di lei. Si bo bisa awe, no komete adulterio, pero bo ta kibra sabat si, bo a bira un transgresor di lei. Ta menko. Bo sa kinanan pa Santiago, kinan mira e ta menshoná dos mandamentu. Djis pa hasi un komparashon. En tin no di menshoná tur dies, pasobra bo a catch e point kaba. So tin hende ta bisa, No, mi ke mira sabat skibí den. Pero bo ta bai mira tur koba, so bo no ta mira ni e ocho sobrá akinan. Siendo den Romano tres, si e ta menshoná e kuater. E ta menshoná dies, e ta menshoná kuater, aki ta menshoná dos. Ok. Pues Dios su Palabra ta definí piká komo transgreshon di Dios su mandamentunan, esei no nos ta hañ'é den un Juan tres kuater, i Beibel ta siña nos tambe ku kaminda no tin lei, no tin piká, i ku tampoko lei no ta wòrdu pone un banda pa motibu di grasia. At'eki, un Juan tres kuater, nos a studia esei kaba, ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Romano kuater diesinku, pasobra lei ta produsí furia, Ma kaminda no tin lei, no tin transgreshon tampoko. Laat mi para un ratu einan. Si un hende bisa awe ku lei ta klabá na krus, anto eri awe ami ku bo no mester pidi pordon, pasobra no tin piká. Awor si Dios por a veeg e lei, pakiko Hesus mester a bin muri? Pasobra pago di piká ta morto. Dus piká tabata eksigí bida. Pero Hesus awor a paga e preis ei pa nos. Keme e lei ta mustra ku e hende mester a muri. Anto ki Dios a hasi den pasado? Laga e hende bini ku kiko? Un lamchi, un animal, pa e animal muri na lugá di hende, pa e hende mes no tin ku muri ora e hasi un piká. Bo a mir'é? Anto Hesus awor ku ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, a tuma piká di nos tur riba dje. Anto finalmente el a buti esei na e krus. Ke men di si lei por a wòrdu klabá na krus, Dios por a veeg e lei fei prinsipio, anto e rei no mester a bin mes. Pero komo ku lei no por wòrdu di veeg, no por wòrdu kitá, anto e rei Hesus mester a bini. Ta bèrdat? Lo tabata mas fásil pa kita e lei ku laga Hesus bin muri pasa den e kosnan kruel ku el a pasa pa nos motibu. Bo a mir'é? Dus awe no tin sentido di bisa ku e Dies Mandamentu ta klabá na krus, pasobra si e Dies Mandamentu ta mustra mi piká, anto yori finalmente si bo kita e lei, si bo klab'é na krus, kemey no tin piká mas. Ta nifiká awe ami ku bo No tin, mira aki, nos por bai shelu dirèkt numa, pasobra no tin nada ta stroba mas. A mir'é? Romano tres 31 ta bisa, Ta anulá, nos ta anulá lei anto dor di kiko? Dor di fe? Di ningun manera, Pablo ta bisa, nos ta hasi kiko? Stablesé lei. Ke men grasia no a bin pa anulá lei, loke grasia a bin pa hasi ta duna nos un chèns bèk ku nos a pèrdè, pa nos por ta un bèk ku Dios, anto e grasia di Dios awor ta trese nos den un union bèk kuné. Ta nifiká ora ku mi ta bou di grasia awor, mi ta risibí e poder di Dios awor, mi ta risibí e Spiritu Santu di Dios awor, pa mi por kana konforme Dios su mandamentunan. Romano kapítulo ocho, bo ta haña esei, Pablo ta splik'é masha bunita mes. Pablo ta bisa ku Karnalmente nos no por warda e lei, p'esei nos tin ku bira spiritual. E di, E hende karnal no por warda lei. E di, Bo mester bira spiritual pa bo ta konforme ku e lei. E ora bo por kana den e lei. E ta bisa bo, Kontra ora bo tin e Spiritu Santu, e Spiritu Santu biba den bo, i bo bida ta di akuerdo ku e lei, nos ta bai studia esei tambe den e temanan ku ta bin, si nos bida ta konforme e lei, e ta bisa bo, kontra esei No tin lei. Ta un hende ku e spiritu di Dios ta dirigí. Ah, lógikamente e ta stima Dios i e ta, e ta, e ta stima su próhimo. Oké, Galationan sinku bo ta haña esei. Ban sigui. Pero si lei no ta eksistí mas, ta nifiká ku no tin piká mas, pasobra e úniko kos ku ta mustra nos kiko ta piká ta lei. Un Juan tres kuater, manera nos ta mira riba pantaya na bo man links. E ta bisa, Pues si fo'i komienso piká wòrdu señalá promé ku e Dies Mandamentu, duná riba e dos tablanan di piedra ta nifiká ku lei tabata ta ei semper i lo ta te na final. Bo bia ku nos ta bai wak. Dus Dios a bisa den Revelashon 22, 14, Bendishoná ta esnan ku ta warda e mandamentunan i nan tin derechi na e palu di bida i pa drenta den e siudat santu. 1 Juan 5, 1 ta bisa, Ken ku kere den Hesus ta kere Hesus ta e Kristu, ta nansí di Dios, i ken ku ta stima e Tata ta stima e yunan nansí di dje. Dikon? Pasobra pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios ora kiko? Ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku kiko? Su mandamentunan. Dikon? Pasobra esaki ta e amor di Dios, versíkulo 3, ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta kiko? Pisá. Keme awe, hende ta bisa bo, No, mi por warda e sabat, pasobra e sabat ta un peso. Juan ta bisa bo ku e sabat, òf e mandamentu den su totalidat, no ta pisá. Dikon? Pasobra ora bo ta den Hesus, ora ku bo tin e amor di Hesus den bo, lógis bo ta warda Dios su mandamentunan. Lógikamente bo ta stima bo próhimo, lógikamente bo ta stima Dios. Bo no ta traha un imágen, bo no ta tuma Dios su nòmber en bano, bo no tin ídolo. Dikon? Pasobra bo stima Dios, bo no ta pone un obheto, un Bírgen Maria, un Hosé Grigorio, un San Das Tadeo, bo no ta pon'é dilanti Hesus, pasobra tende ki Dios ta spiritu, i Juan 4 ta bisa bo esun ku ta adorá Dios mester ador'é den spiritu i bèrdat. Dios ta spiritu. Mi no a mira Hesus nunka, ke mi no por bisa Hesus tin wowo blou ku barba koló blònd. A mir'é? Oké. E ta sigui bisa, Juan 14 15, E lei di Dios ta un lei di amor. Si boso ta stima mi, kòma, boso lo warda mi mandamentunan. Promé ta bin kiko? Amor pa Dios. Di dos, bo ta haña e poder pa warda e mandamentunan. P'esei e ta bisa, Esun ku nanse di nobo ta haña poder. E ta bisa bo, esun ku e spiritu di Dios ta riba dje ta haña poder pa bira yunan di Dios. Oké, Romanos 7, 12. Asina anto, lei ta santu, Pablo ta bisa, i e mandamentunan ta santu, hustu i bon. Kon algu ku por ta bon Dios ta klab'é na krus? E ta klòp, tòg? Si algu ta malu, e tin ku klab'é, òf si algu no ta sirbi, e tin ku anul'é. Pero den e kaso aki, Pablo, despues di morto di Hesus, añosnan despues di e morto di Hesus, ta deklará ku e lei ta santu, e mandamentunan ta santu, nan ta hustu i bon. Pablo despues di morto di Hesus. Salmo 119, 44. Asina lo bo warda, wak e ta bisa, Asina lo mi warda bo lei kontinuamente, pa semper i pa semper. Bo a mir'é? Asina lo mi warda kiko? Bo lei. Di kuantu tempu? Pa semper i pa semper. Ke no tin kabamentu, no tin stòpmentu di e kòki, p'esei Dios a skibié riba piedra pa Moises segun ku e ta kana, e lei no veeg na kaminda, pasobra e lei ta pa semper i semper. Salmo 119, 160, Bo palabra ta den su totalidat ta bèrdat, i kada un di bo ordenansanan ta hustu i eterno. Wak, e meun lenguahe, bo a mir'é? Semper i semper Hustu i eterno ta e mesun lenguahe ku Pablo a papia di dje. Wak awo. Dus Dios mes a skibi e dies mandamentunan. Kuantu? Dos bia. E ta bisa kinanan, i Éksodo 31, 18, e ta bisa, El a duna e dos tablanan di testimonio, tablanan di piedra skibí ku kiko? Dede di Dios. Dus un ta hende, un ta Moises, sino Dios a skibié ku su dede. Éxodo 32, 16 tin mas versíkulo, pero ta bira muchu hopi pa nos kuenan. I e ta e tablanan tabata Dios su obra, i e skirbimentu tabata Dios su skibimentu, no di Moisés, no di hende, sino Dios su skibimentu grabá na unda? Riba e tablanan. Éxodo 34, versíkulo 1, Éxodo 34, versíkulo 28, Dios mes a skibi e palabranan riba e tabla. Ok, ban avansá. Kue ku mi Kolosensenan, tin ku bai un tiki rap, ban ku mi den Kolosensenan. Awor nos ta bai ku e teksto ku mas usá, e teksto ku mas nan ta usa pa kontradisí e Dies Mandamentunan, espesífikamente e Sabat. Ban ku mi Kolosensenan 2, kue den bo Beibel, Kolosensenan 2, 16 te 17. Nos ta bai les'é. E ta bisa asinki, Um, P'esei, no laga niun hende aktua komo boso wes en kuanto komementu òf bebementu òf en kuanto kiko? un dia di fiesta òf luna nobo òf dia di sabat. Versíkulo 17, E kosnan aki, òf e kosnan ku ta djis sombra di loke mester bin, ma e realidat ta pertenesé na Kristu. Tin hende lesa bisa bo, Ban mira ei, e kuen di Dies Mandamentu ei no ta konta mas. Anto spesialmente, nan ta bisa bo tene ki ban versíkulo 16 ku mi. Kolosense 2, 16, ban mir'é, E sabat, a no laga niun hende husga bo si bo ta ward'é o no ward'é. Anto versíkulo 15 nan ta bisa bo, Miri, nan ta un sombra. Keme awe nos no mester warda sabat mas, hopi ta bisa bo. Pero bo tin ku bisa nan, Okey, masha bunita, laga nos ban kibra e kòki chikí chikí pa nos wak si en bèrdat Pablo ta papia ki nan di e sabat di e di kuater mandamentu. Pasobra ta straño Kon Dios, kon Pablo por bisa ku e mandamentunan ta santu, hustu i bon? Kon Salmo ta bisa bo ku e lei ta eterno? Kon kon Abraham tabata wara henter e mandamentu? Kon e lei nunka por a kambia? Anto tòg na final Pablo ta bisa ku e sabat a wòrdu klabá na krus, ku men un so di e diesnan. Ta akaso Pablo ta kontradisí su mes? Òf akaso Pablo ta kondusí e restu di e Skrituranan? Nò! Señor, i kiko Pablo ta papia den Kolosensenan 2, 16 i kontinuá pa versíkulo 17? Oké, punto número un. Ban ku mi na Hebreo 10. E versíkulonan ta riba sí, pero kana ku mi. Hebreo 10, mi ta bai lesa tur e vèrsonan, mi ta kue algun so, sobrá nan bo por lesa despues. Ban ku mi Hebreo 10, versíkulo 1. Wak, laat mi sa di splika esaki. No ta tur ora ku Beibel ta papia di lei, e ta referí spesífikamente na e Dies Mandamentu. So kòrda bon, ora bo studia Tèstamènt Bieu ta tin mas ku un lei. Tabatin lei sivil, òf ta tin lei di salú, ta tin lei di higiena, ta tin yen tipo di lei mas aparte di e Dies Mandamentu. Ken p'esei semper Bo tin ku kue konteksto, wak di kiko e ta papia di dje, pa bo por sa over di kiko e eskritor, den e kaso aki Pablo, kiko e tabata ke men den Kolosensenan 2, versíkulo 16 te 17. Ban wak kiko e ta bisa. Ban ku mi den Hebreonan awo, pasobra bo wak, si bo si bo kue Kolosensenan, ma break e down un tiki akinan, si nos wak riba e pantaya, Bo ta mira Kolosensenan 16, 2 16 ta papia di komementu, e ta papia di bebementu, e ta papia di un dia di fiesta òf luna nobo òf un dia di sabat. Despues ta bisa e lei komo sombra pero e realidat ta den Kristu. Anto akinan ta bisa p'esei Hesus a kanselá sertifikado di debe ku ta konsistí di dekretonan kontra nos i ta hustil pa ku nos, el a kit'é for di kuminda i el a klab'é na krus. Awor pregunta ta awor, e Dies Mandamentu spesífikamente si nos wak e, e ta kontra nos? A mir'é? E, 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 e Dies Mandamentu e ta bai kontra di nos? E kontesta ta nò. Pasobra Dios a bisa no kometé adulterio, ta algu na fabor di hende. De berdad, so Dios sa ku e ta hasi doló na nos. Imaginá bo bo stima bo kasá, stima e muhé mes, òf viseversa, stima e hòmber mes, anto e hòmber ta kòrta bo orea. Ke mester ta hasi doló, tòg? Ta p'esei nos ta resa e versíkulo den Deuteronomio 10, òf 13, kaminda ta bisa bo e lei ta pa nos mes bon. Ke men e ora ei, ora Pablo papia ki nan, di e documento ah, cu ta cu ta hostil pa cu nos of e decretonan cu ta contra nos, e no por ta papiando di e Dies Mandamento, pasobra Dios a bisa e e Dies Mandamento ta bon pa nos. A mir'é? Dus e no por ta papia di Dies Mandamento. Awor wak, ban cu mi den Hebreo 10, versiculo 1. Ban comprende awor so, Pablo a bisa den 2 Kolosensenan 2, 17, ku nan ta sombra e konan aki, komementu, bebementu, fiesta òf luna nobo òf un dia di sabat, ta sombra di e realidat ku tin den Kristu. Ban ku mi den Hebreo 10. Hebreo 10, 1 ta bisa asina aki, Pasobra e lei, komo ku e tin solamente un sombra, ban atrobe, Pasobra e lei, komo ku e tin solamente un sombra, bo a mira awo, e palabra sombra Lei, sombra, ta bin den Hebreonan 10, Tèstamènt Nobo, mes mi ta lesando, versíkulo 1. Awor e pregunta ta, kua lei Pablo ta papia di dje akinan den Hebreonan 10 ku ta un sombra, ku ta e mesun Pablo ku a skibi Kolosensenan 2, 17? Oké, ban sigui lesa. Un sombra di e bon kosnan ku tin di bin i no e forma berdadero. Bo a mir'é? Esei ta sombra, e realidat ku ta den Kristu awo. Anto ta bisa awo, Pa medio di e kosnan aki nunka por a hasi esnan ku hala serka dje bira perfekto pa medio di e mesun sakrifisio ku ta ofresé kontinuamente aña den aña afó. Ki ta wòrdu ofresé? Beibel bisa awo den versíkulo unu, Sakrifisio. Dus ora Pablo papia di e lei aki den Hebreo 10, e tin di ber ku kiko? E lei di sakrifisio. Oké, ban sigui lesa pa nos un bisa ku Tammy ta bisa. Versíkulo 2. Di otro manera, pa bo sa ki Pablo ta papia di dje, lees door, e dice, di otro manera nan lo no stòp di wòrdu ofresí, pasobra e adoradónan, una bes ku nan wòrdu purifiká, lo no tabata konsiente di piká mas, ma e sakrifisio ei tin un rekordatorio di piká aña den aña afó, pasobra ta imposibel pa sanger di toro òf kabritu kita piká, p'esei ora ku e bin, bo a mira awor Hesus a bin awor, bo a mir'é? Dus, ántes kiko nan tabata usa pa pordon di piká, sakrifisio ku eseinan? Animal, sanger, animal. Beibel ta bisa nos, sin dramamentu di sanger no tin kiko? Pordon di piká. P'esei Hesus mester a drama su sanger pa kiko? Pa pordon di piká, sakrifisio atrobe. Awor, e ta bisa awe versíkulo 5, Pero ora ku e bin den mundu, ken ta e? Hesus. E ta bisa, Sakrifisio i ofrenda bo no a deseá, ma un kurpa bo a prepará pa mi, den ofrendanan kimá i sakrifisio bo no tabatin plaser. Pero kiko? E ora ei mi a bisa, versíkulo 7, Mira, mi a bini, den e ròl ta pará skibí tokante di mi. Ki ta para? Na unda ta pará skibí? Beibel ta bisa bo den e ròl. Ken a skibi e ròl? Moises. Ke men di, e ròl aki no ta e Dies Mandamentu riba tabla di piedra, sino e ròl ta e lei ku ta un sombra di e kosnan ku tin di bini e realidat den Kristu. Bo a mir'é? Ta p'esei, mi rumannan, studiamentu ta hopi importante. Hende ta kue un teksto. Ke hende a hasi robes? Nan ta kue un teksto, gewoon lòs riba su mes, Ku e un versíkulo bisa bo a teki, e ta pará skibí. Anto, si bo no studia kos, bo ta kai den trampa di diabel. Pasobra diabel, ora bo resa Mateo 4, bo ta mira ku diabel tambe a usa Skritura. Bo ta kòrda ora el a hiba Hesus na e pinákulo di mas haltu, e di, Ta pará skibí, a, ta pará skibí, si bo tira bo kurpa abou, Dios lo duna òrdu na e angelnan pa hasi kiko? Fangu bo. Anto Hesus a bisa, Tambe ta pará skibí, No tenta Señor bo Dios. Kiko diabel a usa? Beibel. Kiko Hesus a usa? Beibel. Kua di nan? Skritura. Kua skritura? Tèstamènt Bieu. Ma mir'é, Dios enemigu tambe sa bon bon kiko tin den Beibel. Ke men diabel a kue un tèks den den Salmonan riba Hesus, dal Hesus ku un versíkulo gewoon. Anto Hesus ku ta sabia bo, ku konosé e tambe ta studia, Hesus a bisa e wara, pero bo a lesa ku ta pará skibí, No tenta Señor bo Dios. Despues e diabel di, Oké, bon, mi no por a gana Hesus den e versíkulo aki, el a haña sa ku ta gaña mi ta gañ'é, el a kohe un otro versíkulo awo. A mir'é ku men diabel tambe ta usa Beibel awe, dal bo ku versíkulo, pero si bo ta studia awe, bo ta mira ku lokual ku el a bisa ta mentira. Dus, versíkulo 7, E ora ei mi a bisa, Mira, mi a bini den ròl ta pará skibí di mi pa hasi boluntat, o Dios. Awor ki a bisa? Versíkulo 10, e ta bisa, Pa medio di e boluntat aki nos a wòrdu sakrifiká, nos a wòrdu santifiká, sòri, dor di e ofrenda di e kurpa di kiko? Kristu Hesus kon un bia i pa semper. Oké. Dus, ora bo resa, mi rumannan, e lei ku e ta referí den Kolosensenan 2, Hebreo 10, versíkulo 1 ta klara nos, eigen bo tin un resa den Hebreo 7 kompleto, Hebreo 8, Hebreo 9, Hebreo 10. Bo ta mira e ta papia di Kristu komo e aliansa nobo. Ah? E aliansa nobo ku Kristu a hasi. Ta ku el a entregá su kurpa awor, i nos tur, Juan kapítulo 1, versíkulo 2, ah, kapítulo 2, ta mustra bo ku Kristu ta nos abogado awor. El a drenta den e lugá santu. Ah, el a pasa bai den e lugá santísimo. Un bia i pa semper e ta pará einan pa hasi kiko? Intersedé pa nos. Ke men awe, nos no mester di animal mas, nos no mester di kabritu, palomba, lamchi, nada mas, pasobra Hesus awor, e sakrifisio berdadero awor, e a bin muri pa nos pikánan, anto e a drenta den presensia di e Tata, no ku sanger di animal, pero ku su mes sanger, kon? Un bia i pa kiko? Pa semper. P'esei awe, tur e e e e e konan di di e santuario ta un sombra. Oké, ban wak. Hebreonan nuebe, versíkulo nuebe i dies. Ban ku mi. Esaki ta un símbolo pa e tempu aktual. Bo a mir'é? Dus e konan ku a sosodé a wòrdu hasí, a, den pasado, e sakrifisio, e komementu, e bebementu den santuario, sí, Referendo spesífikamente den santuario, e ta bisa bo nan tabata un símbolo, Hebreo nuebe nuebe. E ta bisa, Den kual tantu regalonan komo sakrifisionan ta wòrdu ofresí, kualnan no por hasi e adorador perfekto den su konsenshi. Bo a mir'é? Pasobra e sakrifisionan tin deber ku ken? Hesus. Versíkulo dies, Komo ku nan tin di hasi solamente, ate ta bin, ku kuminda bibida i vários labamentunan òf labamentu, reglanan pa e kurpa imponí te na e tempu di Reformashon. Kua tempu ei ta? Ora ku Hesus a bin tuma lugá. Bo ta kòrda ora Hesus a muri, kiko a pasa ku e e e e e kortina di e tèmpel den Mateo? E ta bisa bo ora Hesus a muri, ke a pasa ku e tèmpel? Pasobra e saserdotenan tabata ofresé sakrifisio, anto finalmente e tèmpel, e kortina dje tèmpel hasi kiko? Sker na dos. Ate aki, wak riba screen, bo ta mira mi mouse ta move, fin di sakrifisio, Mateo 27, 51, tabata e e kortina dje tèmpel a sker na dos. Dikon? Pasobra Hesus ta e Lamchi perfekto, esun ku ta kita piká di mundu, esun ku a muri un bia i pa semper, no mester mas di nada ku tin di aber ku e e nèt awor nan disidí di kuminsá kòrta yerba. Pero en fin, e ta mustra nos e orei ku ora Pablo papia den Kolosense dos dieseis te ku diesshete, e no a referí na e sabat den e Dies Mandamentu, sino e un sabat, un dia di sabat, ku ta, nos ta bai wak den Levítiko, no, no ta bai lesa tur ku bo, pero bai lesa nan, Levítiko 23, 7, versíkulo 15, versíkulo 21, versíkulo 24, versíkulo 26 te 32, 34 te 35, versíkulo 36, 38 i 39, Levítiko 25, 25, un te ku shete, bo ta haña fiestanan di luna nobo òf dia di fiesta, di Levítiko 23, versíkulo 2, 4, 5, 24, 37, 38. Ke men? Laat mi splika esaki. Wak, e sabat, e sabat di den Levítiko 23, e ta mustra bo ku sabat, un otro palabra pa sabat ta sosiego. Ta nifiká ku den e e hudiunan, wak ku mi tin e riba screen, no, mi tin awor aki, e hudiunan tabatin dianan tambe ku nan mester a sosegá riba dje, aparte di e di shete dia. Dikon? Pasobra tabatin dianan di fiesta òf dianan di sosiegu basá riba e dianan di Pasku, e dianan di Ekspiashon. E pueblo mester a sosegá kompletamente di tur nan trabounan. Nan, e tabata un sabat pa nan atrobe. Sabat ta nifiká sosiegu. Dus aparte di e sabat semanal, sabat di shete dia, tabata tin dianan di sosiegu tambe ku e pueblo mester a sosegá riba dje. Nos a mir'é? E no, e no tabata referí na e sabat di e di shete dia. A mir'é? Dus bai studi'el. Sabat tam, sabat nifiká sosiegu, ke men ta tin otro dianan tambe. Ke men ora el a referí na e sabat den Kolosensenan dos dieseis, e no ta referí na e sabat di shete dia ku a wòrdu klabá na krus. Oke, dus akinan nos ta mir'é. E di shete dia Dios mes a papi'é. Kontrali na e sabat seremonial, ken a papi'é? Moises a papi'é. Ata e versíkulonan, bo por resa nan tur. E ta skibí pa Dios, Éksodo 31, 18, skibí pa Moises tambe riba papel, Éksodo 24, 4. Esei ta e lei seremonial. E ta poní den e arka di pakto, Dios a pon'é, Deuteronomio 10, 5, esei ta e Dies Mandamentu. E sabat seremonial ta pon'é pafó di e arka di aliansa, Deuteronomio 31, 26. Kibra sabat un piká, 1 Juan 3, 4. Kibra e mandamentunan despues, e lei seremonial levítiko, no ta un piká mas. A lubidá di pone versíkulo. Ok. Sabat di shete dia ta pa tur hende, segun Marko 2, 27. E sabatnan di Levítiko ta pa Israel so. Esei si ta pa Israel so, pasobra e tabata un sombra. Dios ta yama mi sabatnan, Éksodo 31, 13, Éksodo, Ezekiel 20, 20. Dios ta yama e sabatnan, nan sabatnan, Den Oseas 2, 11, Lamentashon 1, 7, bo ta mira e diferensia entre e sabat di shete dia i e sabat seremonial ku Dios a klaba na krus. E sabat di shete dia ta eterno, nos ta mira e versíkulonan, Salmo 111, 7 te ku 8, Isaías 6, 6, 22 te 23, i nan a wòrdu klabá na krus, e sabatnan seremonial ku no tabata kai riba e di shete dia. Importante, Sabatnan ku no tabata kai riba e di shete dia, tabata esnan ku a wòrdu klabá na krus. Oké, akinan nos ta mira riba screen, nos ta mira e Dies Mandamentunan i e lei seremonial. Bo ta mir'é? E lei, Dies Mandamentu a wòrdu papiá dor di Dios mes, e lei seremonial dor di Moises. Bo ta mira e versíkulonan, e lei, e Dies Mandamentu skibí ku dede di Dios, e lei seremonial skibí ku e dedenan di Moises, skibí riba piedra, e lei di Dios skibí di un buki, e lei di Moises. Bo por resa tur e vèrsnan ei pa bo mes. Depositá pa Moises den e arka, e Dies Mandamentu, e lei seremonial poné na banda di e arka, no den dje, sino na banda. Tendé ku atendé ku preseptonan moral, esta e Dies Mandamentu, atendé ku ritonan seremonial, esta e lei seremonial. Asina bo ta sigui mira, e lei ta revelá piká, e lei di Levítikonan preskribí pa ofrenda di piká. Asina bo ta sigui mira tur riba screen, bo ta mira tur e e e diferensia entre e lei di Dios i e lei di Moises. Esnan ku ta djis skucha e voice por wak e video riba e kanal di YouTube despues. Ainda tin speransa. Nos akinan bo ta sigui mira a ku e lei tin un diferensia entre e lei di Dios i e lei seremonial di Moises. Bo manera nos ta sigui mir'el. Nos ta wak riba screen. Akinan nos ta sigui mira Dios i a konsiderá e pasenshi. Wak awor. Esaki si nos ta bai lesa. 2 Pedronan 3, 15 te 16. Wak e ta bisa. E ta bisa, I konsiderá e pasenshi di Dios di nos Señor komo salbashon, meskos tambe boso ruman Pablo, tambe segun sabiduria ku Dios a dun'el e kel hasi, tambe meskos, versíkulo 16, tambe den su kartanan papiando di e kosnan aki, den kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, Kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstantenan ta trose meskos ku nan ta hasi tambe ku restu di e Skrituranan pa nan mes destrukshon. Ke men, Pedro awor ta referí n'e kartanan di Pablo pa bisa ku tende ki Pablo a skirbi boso, el a skirbi poko kos, kual esnan ku no ta komprondé nan ta kue e palabra ki nan ta hasi kuné, trose nan. Anto cual ta hiba, of cu ta dificil pa algun, ta hiba hende na destruccion, perdicion. P'esey Pedro mes ta bis'é, danki Dios pa Pedro, cu Dios a inspir'é pa bisa cu e cartanan di Pablo algun bes ta dificil pa comprende pa algun hende. Anto nan ta cambia con aki, p'esey nan a cue Colosenses 2, 16 y 17 pa bisa, Ba mir'ey, sabat a wòrdu klabá na krus. Kaminda e pobernan no sa ku e sabat ku Pablo a referí no ta e sabat di e di kuater mandamentu, a, e di sabat di shete dia, sino gewoon e sabatnan ku tabata mará na e ritualnan, mará na e kosnan, e Pasku, e fiesta, e pan sin zuurdeeg, ku tur e kosnan ei, e sabatnan ei, ei, e sosiegonan ei, no tabata e sosiego di shete dia. Ta un diferensia, e tabata otro. I pa i Pedro ta bisa, hende ta brua kos. Ok, dus kòrda ora bo studia Beibel, kòrda nunka bo no por kue un teksto, un versíkulo, pa traha henter un doktrina rondó i dje. No, semper mester kue mas ku un teksto ku ta papia den mesun forma, den mesun direkshon, den mesun doktrina. P'esei semper e regla di Beibel ta Isaías 28, 10 ku Deuteronomio 19, 15, òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. I bo mester tin mas ku dos, bo mester tin a lo ménos dos, tres tèks ku ta konfirmá e mesun kos pa bo stablesé un fe òf un doktrina. Dus wak awo. Nos ta bai kue algun tekstonan, e kua bula bai aki. Nos ta bai kue algun tekstonan pa nos komprondé. En wak mi ora, e mi ora mi ta mir'é, mi wak, mi sali afó mi wak, ok. Ta bai yendo bon? Ok. E ta bisa asina aki, Hechosnan 15, 28 te 29. E ta bisa, ta parse bon, wak, un hende yega, un hende a kue versíkulo aki, E di ku mi stima wak. Ban lesa Hechosnan 15, 28 te 29. Mi di kuné, ok, ban les'é. E di ku mi, bon. E ta bisa asina aki, Pasobra a parse bon na Spiritu Santu i na nos pa no pone un karga mas pisá riba boso, sino e kosnan nesesario aki, pa boso apstené boso mes di e kosnan sakrifiká na ídolo, di sanger, di kosnan ku ta wòrdu sofoká i di fornikashon, si boso tene boso mes liber di e kosnan aki, boso lo hasi bon te despues. Pablo a bisa. Ok. E hende di ku mi, Ba mira, Steven, ta esakinan nos mester tene na dje. Nos no mester wòrdu ku e Dies Mandamentunan mas, niun di e diesnan, eigenlijk, òf spesífikamente ni e di kuater, ku ta papia di e Sabat, pasobra Spiritu Santu a bisa e apòstelnan ku ta e tres kosnan aki so ta importante. E mucha hòmber a bisa mi. Mi di kuné sí. E di ku mi sí. Mi di kuné okey, ban kibra e tèks aki chikí chikí pa nos ban wak kiko Pablo tabata ke men. Pasobra e ora ei, si bo ta bisa mi ta e tres kosnan aki so ta nesesario, dus ta nifiká e ora ei mi por adorá Dios falsu gewoon gewoon e ora ei, Pasobra Pablo no a menshoná no adorá dios falsu. Tambe por buta otro otro dios na lugá di Dios, pasobra Pablo a bisa e te kosnan aki ta importante. El a bisa mi sí, ta esakinan. Bo sa wak, bo sa, bo sa ki ta straño rumannan? Ku hende, mi no ta komprendé dikon, pero ya mi ta komprendé dikon di un banda tòg, pasobra ta diabel ta hasié. Pasobra bo tin ora bo ta puntra bo mes dikon hende ta bringa pa kontradesí Skritura asina, bringa pa pa kue Dies Mandamentu, hal'é un banda, bringa pa kita e Sabat, siendo ku e kos ta duidelik. Ah, bo no ta komprondé dikon hende ke trose Skritura manera Pedro ta bisa. Ban, ban, ban kibr'é un ratu. Kiko esaki ta nifiká? Realmente, nada otro ta importante sino mas solamente abstené di sakrifisio na ídolo, di sanger, di kosnan ku ta wòrdu sofoká i fornikashon? Ban wak e o, ban break it down. Versíkulo unu, Si bo kue Hechosnan 15, bo lesa for e versíkulo unu, bo ta bo ta ripará ku loke e fariseonan a bisa, wak, E fariseonan tabata kontra eigenlijk di loke wòrdu bisá na e paganonan. Dikon? Pasobra e fariseonan a bin ku lei imponé awo kosnan riba e e e paganonan. Ke men unu. Versíkulo un ta mustra bo ku e fariseonan a bin ku e e e ora nan a bisa e a bin oponé òf a bin ku un otro señansa. Ta nan a bin ke ke opheshon. E fariseonan. Kontra ken? Kontra e paganonan. Ken hopi be nos tin ku lesa e konteksto kiko tabata pasando den e kapítulo, dikon Pablo a bisa e koi, na ken Pablo a dirigí, kua tabata e problema. Anto ora nos hasi pregunta, Nos busk'é den Beibel, nos yega na e konteksto korekto. Ok. Punto number 1. E fariseonan a bisa mester sirkunsidá pa wòrdu salbá. Pasobra nan no a sirkunsidá e paganonan ora nan a kombertí. Anto nan di no, bisa nan ku nan mester sirkunsidá, sino nan ta bai pèrdí. Versíkulo 1. Ta e fariseonan a bin ku e enseñansa aki, no e apòstelnan. Versíkulo 2. Pablo i Barnabas tabata kontra di e asuntu spesífiko aki di sirkunsishon pa e paganonan. Ok. Nan no tin problema di sirkunsidá nan, pero nan problema tabata ku e sirkunsishon, si bo sirkunsidá nan, esei no ta nifiká si bo keda sin sirkunsidá, nan ta bai pèrdí. Ok, versíkulo 5. E fariseonan ku a kombertí ta siña ku mester sirkunsidá, ke men e fariseonan ku a drenta, meimei di enseñansa di apòstelnan, meimei di iglesianan ku tabata wòrdu formá. Ok. Anto nan a bin imponé e lei di Moises riba nan, e sombra. Nan a bin imponé loke ta sombra, Kolosensenan 2, 6 i 17, e loke ta sombra nan a bin pone riba paganonan aki. Ok. Versíkulo 6. A base di e asuntu aki, e apòstelnan a bin huntu pa papia. Versíkulo 8 te 11, Pedro a kuminsá splika nan ku e hendenan sin sirkunsishon tambe a risibí Spiritu Santu. Kòrda riba Cornelio, Hechos kapítulo 10, Cornelio a haña Spiritu Santu sin ku a wòrdu sirkunsidá. Kòrda vishon di laken ku Dios a duna Pedro, ku Dios, Pedro no mester hasi distinshon entre hudiu i pagano, pasobra tur dos Dios stima i tur dos, kòrda Abraham, tur nashon ta bendishoná a traves di nashon di Israel, via di desendientenan, ke men paganonan tin mesun derecho, pero e fariseonan aki ker a imponé e lei seremonial aki, e lei di Moises aki, no esun skibí riba dedenan di Dios, sino esun skibí ku dede di Moises, nan ker a pone riba paganonan. Anto nan a reuní, Pedro a splika nan no, e kos no ta bai asina. Anto el a splika nan di su testimonio ku tabatin ku Cornelio i otronan ku a kere, ku no tabata hudiu, ku no a sirkunsidá, pero tambe a risibí Spiritu Santu i finalmente a wòrdu boutisá. Versíkulo 19, mira, hopi detaye, no? Ken a wòrdu ataká dor di fariseonan? E paganonan. Ok. Dus, aki nan nos mira ku no tin nada di aber ku anulamentu di 10 mandamentu. Ta un asuntu spesífiko, Hechosnan 5, 28 29, ta trata di dje. Ok, tekstonan kontroversial. Ban analisá Mateo 19. Ok? Kiko Mateo 19 ta bisa nos? E hóben ke sa kiko ta e kos bon ku tin ku hasi pa bida eterno. Versíkulo 16. Kiko Hesus a bis'é? Warda mandamentunan. Anto mira kòrda un bia. Ok, laga mi kue versíkulo 18, pa mi bisa. Promé, anto e hóben riku a bisa Hesus, versíkulo 18, kuanan? Anto Hesus a kontest'é, no mata, no hòrta, no kometé adulterio, no lanta, no, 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 bai di nobo, no hòrta 1, no kometé adulterio 2, no hòrta 3, no duna falsu testimonio 4, honra bo mama ku bo tata 5. Ma mira ku akinan Hesus a menshoná sinku mandamentu so. Ma mira, pero eigenlijk dikon e menshoná di 6, ke men ku ta trata entre hende ku hende. Dikon e menshoná kuater proménan. Akaso Hesus ta bisa ku kuaternan i ku esun un ku falta òf e seisnan ku falta? Akinan el a menshoná sinku. Akaso e sinkunan ku falta no ta importante mas? Ok. Pregunta. I e hòmber tabata di akuerdo ku esei, osea di tur esakinan mi a warda, pero ki mas mi falta? Kontesta, versíkulo 21. Hesus di bai i bende kos, bo kosnan, parti sèn ku hende pober, kaba bin sigui mi. Versíkulo 22. I el a bira bai laga Hesus tristu ora el a tende e bèrdat spesífiko aki. Ok, punto number 1. Hesus tabata papia ku hende ku konosé e mandamentunan. E hóben riku aki ta puntra kiko mi mester hasi pa mi bida eterno. Hesus ta kontest'é warda mandamentunan. Pero Hesus a menshoná sinku so. Ma mira, dikon Hesus a menshoná sinku? Ban break it down. Akaso sinkunan otro no ta importante? Klaro nan ta importante. Dikon Hesus no a menshoná sinku solamente, sinku so i no 10? Kontesta, pasobra e problema di e hóben riku no tabata ku e sobrá mandamentunan, sino ku e sinkunan spesífikamente aki. E no tabata stima su próhimo manera su mes. P'esei Hesus a dal e martin riba e klabu ora ku el a bisa den versíkulo 21, e hòmber aki a bira bai laga Hesus. Ba mir'é? Hesus di kuné, Bai i bende tur bo propiedatnan, parti esei ku hende pober, kaba bin sigui mi. Ba mir'é? Anto ora Hesus a dal e martin riba klabu, nèt den su kurason, e kok e tabata karisiá ken kier a laga bai, e koi Hesus a prek riba dje. E no a wòri ku e promé kuater mandamentunan, pasobra e sa ku e hòm e hòmber riku ki ta ward'é. E no wòri ku esun otro ku falta, pasobra e sa ku e ta di akuerdo kuné. Pero, el a bai atendé spesífikamente riba e mandamentunan ku e hòmber riku aki tin problema kuné. Wak awor, konklushon. Mateo 19, 16 ku 30, Hesus ta menshoná e sinkunan ei pasobra e sobranan, no pasobra e sobranan no ta konta mas, sino Hesus a respondé a base di su nesesidat, pues esei ta nifiká ku e sinku sobranan, no ku e sinku sobranan a wòrdu anulá. Ehèmpel, m'a skibi un ehèmpel aki pa pa nos por komprondé mas mihó. Wak awor. Mi kasá ta bon den laba paña. Ora mi kasá laba paña, mira aki, paña ta keda limpi limpi, blanku blanku manera sneeuwwitje. Pero, e ta bisa, mi kasá ta bon den kushiná. Mira ki kushiná un kuminda vegetariano masha dushi me. Bon den limpia kas. Flur ta keda lombra ole dushi. Pero, un ehèmpel no mi ta duna. Pero, e ta malu den limpia baño. Mi kasá ta limpia baño bon bon. No, manera dis un ehèmpel mi ta duna. I ora el a bin serka mi, e ta puntra mi, mi kasá ta puntra mi ori, ehèmpel, e ta puntra mi kiko mi mester hasi pa ta un esposa perfekto. Awor, ki ami ta respondé? Mi ta bis'é limpia e baño, anto lo bo ta un esposo perfekto. Pues, ki mi ta bisa awor? Mi no tin no di bis'é kushiná bon, a limpia kas bon, a laba paña bon, pasobra eseinan ta hasi bon kaba. E no tin problema ku laba paña, limpia kas, kushiná. Mi problema kuné ta ku e no ta gusta limpia baño. Anto ora e puntra mi, pa mi ta un un esposa perfekto, ki mi tin ku hasi? Anto ami ta bis'é, loke bo tin ku hasi, loke bo falta, manera Dios a bisa e hòmber riku, esaki bo falta, esaki bo falta, esposa, kiko? Ku bo mester limpia e baño bon. Anto ora bo ta un esposa perfekto. Ma mir'é, Dios kòrda e hòmber riku a puntra Hesus kiko e falta. Anto Hesus a kontest'é basá riba su nesesidat, Te koi bo falta. Ma mira, Dios, e no ta asuntu di anulá sobrá sinku mandamentunan, sino Dios ta duna kontesta spesífiko riba nesesidat spesífiko di e hende. Oké. Dios a yora Mateo 22, mi no ta bai relatá tur esakinan pa e no bira muchu largu, pero den Mateo 22, 34 te 30 te 40, nan a puntra Hesus, nan a bin serka dje ekspertonan di lei, un a bira puntra Hesus, tene ki kua ta e mandamentunan di mas importante? Ah, nan a puntr'é dikon, pasobra nan kier a kue den un den un trampa. Hesus a bisa, Kiko bo a lesa den lei? Den Lukas e ta bisa, Kiko bo a lesa? Anto e fariseonan tambe a kuminsá relatá, Hesus di bèrdat stima Dios ariba tur kos, ku henter bo alma, henter bo kurason, i stima bo próhimo meskos ku bo mes. Anto e fariseonan, ora nan a tende kòki, eksperto di lei, nan a bira bai laga Hesus. Dus kòrda bon, ken a bini? E fariseo. Ken a papia? Eksperto di lei. Anto kiel a bis'é, Ki nan kier hasi? Pon'é na prueba. I kua nan a bis'é? Kua ta e lei di mas grandi, e mandamentu di mas grandi? Anto e Hesus a bis'é, Stima Dios riba bo kurason. Bo a mir'ei? Awor kon bin? Wak, ku e hóben riku Hesus a menshoná sinku mandamentu. Akinan, Hesus a menshoná e ta parti e lei den dos. Awor kiko? Hesus ta kontradisí su mes ku aya el a bisa sinku, aki e ta bisa dos? Pasobra tin hende ta kue e Mateo 22 aki 34 te 40 bisa, "Ban mira, Steven, Dios a duna dos mandamentu, e sobránan no ta konta mas." Ma poko dia, un hende bisa mi, el a bai ku mi den Mateo, di ku mi ta dos mandamentu tin, sobrá a wòrdu anulá. Mi di kuné sí, anto m'a bai kuné den Mateo 19, ku nos a kaba di trata, m'a bai kuné den Mateo 19 akinan, anto mi di kuné, dikon Dios a duna sinku so einan? El a keda pensa, mi di kuné akinan el a duna dos, toch? Anto e ochonan sobrá no ta konta mas? El a keda pensa, mi di kuné konta ku Mateo 19. Anto e di, "Ah, no, e ta shete mandamentu Dios a duna." Bo te ora e ta pret, bo sa? Tur manera e ta buska moda di kontradesí Skritura. Siendo akinan nos mira e 10 mandamentu, Hesus a resumí den dos. Stima Dios ariba tur kos, stima bo próhimo manera bo mes. Wak. No, segun mi ta avansá, nos ta mira. Dus Lucas tambe ta bisa, anto wak. Lucas ta sigui akinan, mi ta bai lesa tur esei, saka un screenshot di dje. Mi ta sigui avansá. Esaki mas prueba. Akinan Hesus a kontestá e hóben riku, riba su inkietut, pues esei no ta nifiká ku Hesus ta kontradesí. Ora el a bisa hóben riku, ora el a bin ku sinku mandamentu, òf anulá ora el a bisa un mandamentu nobo mi ta duna boso. Kòrda semper analisá bon kiko e situashon ku ta presentá den e kapítulo. Ok. Dus Beibel, den Tèstamènt Nobo, telefòn a paga, Beibel den Tèstamènt Nobo, no ta menshoná henter e sistema di sakrifisio pa pordon di piká. Dus ora ku Hesus, promé ku Hesus a muri na krus, pero no ta haña ku Beibel ta menshoná henter e sistema di sakrifisio, wak ora, wak e bon. Ora bo lesa henter Tèstamènt Nobo, bo no ta mira Beibel ta buta énfasis riba hende ku ta bin trese lamchi, a tresementu di animal, e saserdote, sumo saserdote den lugá santísimo. Bo no ta mira Beibel den Tèstamènt Nobo ta menshoná e kos. Un kaminda so, òf dos kaminda, den Tèstamènt Nobo, nos awor Marko 1, versíkulo 5, ei aparesé te 18, tambe Juan kapítulo 2, 13 te 21, ta e úniko kaminda kaminda Beibel ta menshoná ku Hesus a drenta tèmpel, el a bòltu e mesa di e kobradónan, òf e bendedónan di animal ku eseinan den tèmpel. Hesus a bisa, "Boso a hasi kas di mi tata un kueba di leon." Dus einan un kueba di ladron, sorry. Anto einan bo ta mira ku e sistema di sakrifisio tabata bezig. Anto bo mira den Mateo tambe, ku e kortina sker na dos. Dus einan bo ta mira ku e santuario tabata tuma lugá, pero Beibel no a pone énfasis riba dje den Tèstamènt Nobo. Bo ta komprondé ku mi awe, ki mi ke bisa ku esei, ki mi ke ilustrá? Ku no ta pasombra Beibel no a menshoná buta spesífiko, keda menshoná sakrifisio, pordon di piká, animal, lamchi, kiko den Tèstamènt Nobo, ta nifiká ku no tabata tuma lugá. E tabata tuma lugá. Pasobra Hesus a drenta, bòltu mesanan, pasobra nan tabata bende animal, ata Hesus a bòltu, pasombra e tabata tuma lugá. Pero Tèstamènt Nobo no a hasi énfasis riba dje. Ok. Nos mira akinan, Beibel no tin no di keda ripití tur loke a wòrdu siñá. Wak, dikon mi ta bisa esaki? Pasobra algun hende a yega bisa mi, nan di ku mi, "Steven, wak, Beibel no ta menshoná nan bisa e di kuater mandamentu manera ta menshoná den Tèstamènt Bieu. Por ehèmpel, dor di bisa, 6 dia bo mag traha, ma e di 7 dia ta sabat di Señor bo Dios, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo kriá, ni bo ke men e kos, bo no ta letterlijk botá den Tèstamènt Nobo. Pero e hende tin ku komprondé ku Beibel no ta keda ripití e kos kada bes, o no tin mester. Aki no keda ripití e sistema di sakrifisio, pero tabata tuma lugá sí. Ah, mira? Ok. Bes tras bes solamente sierto kosnan ta wòrdu korigí, ora ku bin problema, di solamente ora tin un diskushon, un problema, un konfushon, algu mester recht. Teorianan ta bin kuné dilanti. Pasobra e hudiunan, kiko nan tabata lesa? Tèstamènt Bieu. E hudiunan, Hesus, Pablo, tur e hendenan ei, niun no a prediká for e Tèstamènt Nobo. Tur a usa Tèstamènt Bieu. Ma mir'é? Oke, bo por sigui lesa. Pues, loke ta nesesario pa klara kualke duda òf asuntunan ei lo wòrdu ripití solamente si a bin duda, pasobra kòrda e disipel Hesus i e lidernan religioso tur a usa Tèstamènt Bieu, Lukas kuater diesshete, Juan 21, 25. Laat mi avansá rápidamente. Ok, nos por lesa e tekstonan ei, Juan 21, 25, Lukas 4, 17. Ok, Beibel no ta keda ripití kada bes mesun kos, pero e echo ku e no ta ripití no ta nifiká ku e lo wòrdu anulá. Ok, dus Beibel no ta keda ripití no adorá imágen. Pero te ku awe un kristian berdadero yu di Dios no ta adorá imágen. Un kos, e no ta keda ripití no usa nòmber di Dios en bano, pero un kristian berdadero ku spiritu santu no ta usa nòmber di Dios en bano te ku awe, 2000 i piko aña despues di morto di Hesus. Ok, pues e echo ku no tin un versíkulo ku ta keda ripití e mandamentunan eksaktamente manera Éksodo 20 i Deuteronomio kapítulo 5, a no ta nifiká ku e mandamentu a wòrdu anulá outomátikamente. A mir'é? Juan 21, 25, Eclesiastés 12. Ok. Laat mi speed up. Aki nanan, Mateo 10, versíkulo 4 ku 6, Hesus ora nan a puntr'é tokante di mandamentu, a bisa, Bosnan no a lesa loke tabata na prinsipio? El a referí na Génesis, dus matrimonio i e tabata dos institushon ku a wòrdu duná fe den Génesis kapítulo unu. Génesis kapítulo dos tambe ta ripitié, matrimonio a wòrdu duná fe den fe promé ku piká. Matrimonio i e Sabat. Dus fuera un hende ta praktiká matrimonio, e mester por praktiká e di shete, e di kuater mandamentu tambe ku ta Sabat. Oké. Hebreo 4, 4 diesun tambe ta referí bèk na e Sabat di kreashon. Mi ta bai un tiki rápido, pasobra mi por para mas riba 19, Mateo 19, 4. Sa ku esun ku hende a krea fo'i prinsipio a traha nan hòmber i muhé, pa motibu aki e hòmber lo bandoná su mama i su tata i uni ku su esposa, Hebreo 4, 4 ta bisa, Pasobra asina e bisa un kaminda tokante e di shete dia. Dios a sosegá riba e di shete dia di tur su trabounan. Bo por sigui lesa e versíkulo. Ehèmpel klave ku Dios, Hesus a usa Tèstamènt Bieu pa referí bèk na loke ta original ku no a wòrdu anulá. Oké, dus aki nanan di lesa ora Pablo a bisa p'esei ta keda un awe un dia, ora el a bisa awe, el a bisa e no a papia di un dia mas despues di awe, den Salmonan 95 Pablo a usa. Dus un ta un kon nobo. Ora el a bisa nan ku awe ta e dia, e no a referí dia nobo, sino simplemente ku awe spiritu santu ta papia ku nos. Un bia un pastor a bisa, Mira Steven, awe ta e dia, ke men di, si bo lesa Beibel awe ku ta djaluna, ta awe ta un sabat. Si bo resa Beibel dja ta awe ta bo sabat, djamars. Mi di ku Pastor, sorry, pero e teksto no ta bisa e koe. Teksto Pablo ta sitando di awe si bo tende su e no ta bisa ta kambiando e di shete dia pa un otro dia. Bo mira e awe hende ta kambia skritura. Screenshot di dje e video anto lesa e versiculonan. Numero shete, Tuma nota i tene na kuenta e dies mandamentu a wòrdu menshoná aki aya den henter e Tèstamènt Nobo manera Isaías 28 dies ta bisa. Dios a pone no hende pa Sabat, Marko 2, 27, Juan 1 te ku 3, e ta bisa tur kos a bin pa eksistensia pa medio di Hesus. Asina e ta sigui bisa. Kolónan kaminda e dies i despues. Mi sigui lesa bai. Mi ta bai skip algun kos. Ok. Djabierne kaba, no, djabierne no. Laatst ku nos a tene, nos a splik'el e kaba ku e fariseonan a akusá Hesus ku Hesus a kibra sábado. Bo por lesa e versíkulonan ei. Pero Hesus no a kibra sábado niun ora so, Hesus a duna sábado su berdadero nifikashon. Si nos a studi'el e kaba, wak e tema anterior. Mi ta bai desea awor aki. Kinan sa sigui mira, ok. Gusta splika ku e pone karga riba e hendenan. Nan a pone un karga riba sabat, anto ta e divino. Kambia e forma, e e forma. Anto nan a bisa ku Hesus a kibra sabat, pero Hesus no a kibra sabat. A mira, dus nan a pone yen riba sabat, nan a hasi sabat. Hesus no a kibra e sabat. Nan a sigui bai. Ok, mi ta skip tur. Ok. Dígame. Promé ku mi klousura, Sabat, wak, tin hende bisa bo si bo tin Hesus, pues Hesus a bisa bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i tuma boso sosiegu. De bèrdat, tin hende bisa bo, Fuera mi apseptá Hesus den bida, den mi bida, mi tin Sabat. Pasobra Sabat a nifiká sosiegu, despues di Hesus bo tin e Sabat, Sabat spiritual. Wak. E sosiegu den Hesus, bèrdat. Nos tin, nos tin e sosiegu den Hesus ora nos. Pero e sosiegu den Hesus ta un sosiegu di mi obranan di tur dia. Kon? Ora bo resa Galationan, lei wak ku mi tin akinan. Ora bo resa Galationan 2:20 i 1 Korintionan 15:31, Pablo ta bisa den 1 Korintio 15 muri diariamente. Den Galatio 2:20 e ta bisa, No ta ami ta biba mas, sino Cristo den mi. Dus den e kuadro ei, nos ta ora ku ami no ta biba mas kreyente apseptá Hesus, mi komo di no tin su mes boluntat mas. E boluntat di dje tin ku muri. Manera Hesus den Getsemani, den Getsemani, no ta ami, no, no mi boluntat sino di bo. Ke nos boluntat tin ku muri pa e boluntat di Dios nanse den nos. E tin ku dominá, no nos boluntat, no e ami, esun di Dios. Dus ora e bisa nos ta tuma sosiego den Hesus, ta e sosiego di nos boluntat. Awor mi ta dependé awor riba Hesus bini. No ta anulá e seis dia di trabou ku Dios a bisa lo bo traha i di shete dia sosegá. Bo por lesa tur lokual ku mas di e splikashon, saka screenshot di dje, pasobra mi tempu eigenlijk ya kaba kaba. Den un otro estudio, rumannan, nos lo trata Romano 14 a dje, pasobra Pablo a bisa den ta konsiderá un dia mas ku otro òf un dia ku ta konsiderá tur dia mesun dia.